2026 abantu abazawuthatha i-decision serious. Hayi abantu abafuna ukudlala, ufuna abantu abaserious ngoku nokukhonza uThixo. Ngoba siyafa bazalwane, asifuni ukuthi azahluze ngokwakhe, kodwa thina funeka sithathe i-decision sibile lapha sikhonza uThixo asindawo. Yes Lord. Asindawo Gideoni yena bemlanjeni indoda eyakhambalala yalala phansi ngesisu bayijike loo ndoda, kodwa indoda eyasela amanzi okwenje khaphayo indoda okuhamba ngayo leyo ukungena emfasweni. Ukukhonza uThixo sokudlalwe kakhulu ngevangeli. Abanye bethi business endlini kaThixo, kodwa thina singakubhizinesi apha siminisha ukubheka ezulwini. Kanti swazi ukuthi sifuna umuntu asadecide ukudecide. Waxelelela amadoda Gideon, waxelelela amadoda akasela amanzi ede yasela ilele ngesisu mayihambe ibuyele kunini ekhaya ede yalayi. Hayi bazalwane, wakhapha amanzi okwenza loo ndoda leyo i-ready for imfazwe. Qhawini namanzi hamba ngalamanzi khona isimanga nesimangaliso esakwenzeka ngempilo yakho, kodwa kufuneka udecide kahle, udecide kahle ngoba kulendlela kufuneka abantu bazalwane abazinqamileyo kabe kade nathi sanikezela. Hallelujah. Generation siphile kodwa kwakukade kwenzeka le kwisalvation kwalani abantu abasindisiwe babekade bengabantu abanje kwalani kwexesha lethu. Yini le generation yethu umuntu osindisiwe ongabi ne-authority phezu kwabantu abangasindiswanga, ngoba mnawufumene uJesu wanikeza umoya oyingcwele unegunya phezu kwabantu abangakholwa. Laba bantu abakwazi banamandla phezu kwempilo yakho, wena une-authority. Gideon qawe linamandla, hamba ngamandla nawo. Kunedata yesilungu ethi if you can't beat them, join them. No bazalwane, asikwazi ukujoyina abantu belizwe. Sihamba noThixo omkhulu kangaka, sine-authority, sinegunya phezu kwabantu abangakholwa. Abadala nathi
Bawolwana njengento yomzalwane ebesikhonza naye samshumayeza ngolhlobo. Uthi udibana naye sekejinga intambo zamagqirha. Uthi udibana naye sekefaka into ebomvu ebusweni uthi uyathwasa. Simshumayezile. Kwalani bazalwane simqalele ngamandla kaThixo. Kodwa kufuneka uthiniso kaAshera. Kulale phansi izithixo ukuze lamandla abonakala. Kubezele mama sithandaze. Kekaloku amadoda wakha ngezandla amanzi kaselayo aba ngama300. Azake amanye lawo acambalala xa selayo. Kula 10,000 itomu mntanami okuyiwe naye emfuleni. I7,000 yafika yacambalala. I3,000 yaselo kwenja. Kwathiwa Gideon mababuye emva le 7,000 nayibuye emva. Ayikho ready. Funda mama sithandazi. Verse 7. Undikhoyo ke wathi kuGideoni, uyabona ke ngoku ndiza kunihlangula ngala300 axhapha amanzi ndiwanikele ezandleni zakho lamaMidiyani. Amanye la madoda makagoduke. Amanye la madoda akakho ready makagoduke. Funda ke chapter 6 ufunda verse number 34. Abagoduke laba. Funda chapter number 6 ufunda verse number 34. Verse 34. uGideon wagutyungelwa ngumoya kaNdikhoyo wakhalisa isigqo ememeza amawabo omzi kaAbiyezere ukuba abophelele amlandele. Wagutyungelwa ngumoya kaNdikhoyo. uGideon ehamba ngolhlobo nje thatha instruction kuThixo ugutyungelwe ngumoya kaThixo. Wakuhlala umoya kaThixo phezu kwekholwa ushifteka yonke into. Ngibonge igama lenkosi. Xa umzalwane kufuneke ube ngumzalwane ungabi nento othi mina ngeke mina ndingakwazi ndikwazi wahlukana naye. Beke ndatesta nje ukuqala ngoJanuary yabo hayi man make ngitest into because andifuni uba nento endilawulayo. That yabona from January to February sake ngiyeke ukufaka i-status noma ihleka kanandi i-status ngezinto nokwazi ukuthi lawule ngomsaba that no status nothing. Wayenza ukuthi indaba zakho bakho i-status koma lolu gqibile indaba zakho ma haleluya ezami i-status yashumayela ke sonke kodwa bane chumayela futhi eshushu bayenyutha abantu abaninzi because abaye kushumayela that ko January wonke ayike iziyeke i-status ufuna ube umzalwane ungabi into ezakulawo abantu ezakulawo. Ngibonga igama lenkosi. Nalapha enkonzweni nje kungabi khona ezasicontrola isilawule singakwazi ukukhonza nxa ingekho. Kuba ikeyboard bona umfana wami usuke ezilaleni haleluya umini nathi nxa ingekho singabi asikwazi ukukhonza ayikho ikeyboard ngoba sicontrola ikeyboard. Xa umzalwane yiba umzalwane ungabi into ezakulawo. Sincedwa ngumoya kaThixo ke ngolixesha. Ngibonga igama lenkosi. Na ungakhontrolwa into uthi azondimi ngaphandle kwento ethi. Mali bonke igama lenkosi. Gideon uthungelwa ngumoya kaThixo. Hamba ngamandla. Umzalwane nomzalwane ke uzamkela uYesu. Umuntu uzithathele Yesu. Once wathatha uYesu, nawo ke ngokufuneka ngokucela umoya kaThixo. Lesi siyamthandazweni abawuthunga weviki. Abazalwane nje make bahlukane nokudla for 7 days. 7 days. Now sign leyo ngokuba uthi ukwazi ukuzicontrola. Uthi ngokuyinuka kamandi papa, unuka kamandi umphokoqo, uthi anduzudla. Uqobana nenyama yakho.
Xa ungumzalwane awufunekanga uba ube nento ebonakalisa isithixo kuwe. Ngoba lithi izwi lenkosi umuntu akaphili ngaso uyaphila nje nangamazwi. Mali bonke igama lenkosi. Wamgubungela ke uGideon amandla kaThixo ukuze akwazi ukufisana namaMidiyani. Ubani nobani ke ngokosindisiweyo uyamdinga umoya oyingcwele. Uthi uYesu ehamba emhlabeni uthi I will ask my Father to give you another advocate. Anduzonushiya ninodwa. Ndizawucela kubawo aninike omnye umthetheleli. Nithi nisemsebenzini nibhidwe ngabantu abangakholwa xa ingasi kodwa ninikeze amazwi ophendula. That is why ikhola nekholo lidinga ukugutyungelwa ngumoya kaThixo. Lento yomoya ingcwele ibonakala ngathi inhlalo kwabanye abantu. Bafuna ukusebenzisa imfundo yabo, bafuna ukusebenzisa ukuhlakanipha kwabo, akudingeki inhliziyo evumayo. Lapha siyalibala ngedegree zethu. Siyalibala ngemfundo esinayo, sithi Holy Spirit. Asikhalise umoya ngcwele sehlinyembe zindothemba. Ngoba kukho into esibonayo esingabonwa lihlabathi. Saba phezu kwami isandla sikaYehova. Waphuma namthi kubo. Wagutyungela uGideon ukuze akwazi ukwenza lo msebenzi. Lixesha msoswana mfana wami. Lokuba ivele into ephakathi ngoThixo empilweni yakho. Mali bonke igama lenkosi. Mali bonke igama lenkosi. Apha kwakhiwa amaqhawe uthile uba umzayi ethethe Eastern Cape eMonfere. Wathi ma ushumela kamkhukhu esikhonza wake up. Kwakhiwa indoda, kwakhiwa umama, kwakhiwa utata. Sinezo sifiso. Ndithethe abaFriday bawuthunywa. Ndithethe abaFriday ndithi phandlini nxa senditshile ndiqeqesha abantwana. Ndiqeqesha abantwana bazawukwazi uba ngamadoda ngomso. Hallelujah. Wekithi. Qawe linamandla. Buyela ngapha ke mama ngifuna nje indaba yokugityungela. Siyathandaza ngokubuyela ngapha ku chapter number 7 kwehlina nje sikhathandaza izolo ngathi sifuna sivinje impilo sibe sesiyathanda. Verse 8. Yes. Ngoko ke uGideon wawagodusa amaSirayeli ngaphandle kwalamakhulu mathathu awawugcina umphako kunjalo nezigodlo ebezize namanye. Yes. Ke wona amaMidiyani ayemise kwintili esezantsi kwabo. Ngobo busuku ke undikhoyo wathetha noGideon wathi yihla uye enkampini yamaMidiyani. Ndiwanikela esandleni sakho. Wena nale 3000 inikele esandleni sakho. Bajikile ngokabaninzi. Ya, qhubelele. Kambe ke ukuba uyoyika khawuthatha isicaka sakupura niye kuwaqobela. Abantu waqobela nizofumana iconfirmation. Yes. Uyakuthi wakuziva incoko zawo utsho ube nesibindi uwahlasele. Yes. Ngoko ke uGideon nopura isicaka sakhe behla baya kutsho emdeni wenkampu yotshaba. Yes. AmaMidiyani nama-Amaleki nezizwe zasempumalanga babethe sakuloo ntili sebengathi libubule nkumbi. Kanti ke neenkamela zabo zaziyinyambalala engenakubalwa enjengenhlabathi elunxwemeni lolwandle. Wafika uGideon xa kanye indoda ilawulela uwayo iphupha layo isithi ndiphuphe kuqengqeleka isonka serhasi senze uqulu kubhode sada saza kufika apha kulo mkhosi wethu sabhodloza enye intente sayibetha yasisicaba. Uwayo lowo ke uthe ukuphendula tyhini mfondini nanjani na lowo ngumkhonto kaGideon unyana kaJoase umfo kwaSirayeli. Umkhonto kaGideon uvale amabhayibheli wethu. Bayamazi uGideon sebehletshele nguSathane bathixo uhamba noThixo uzawusuyisa. Umkhonto kaGideon. Bazalwa noThixo ungumenzi wezinto ekubonakala ngathi asisebenzi. Noba kuthethwe ntoni ngawe wathiwa uKristu awuqalekiseki awuthakatheki
awenzeki noma ungathi uyagula awuthakatheki xa uKristu awuthakathwanga ngayivumi lonto le baye abathakathi banithakathila awuthakatheki xa uKristu umkhonto kaGideon bayazi into le uThixo abantu uyaprovide uthi because into abantu abaninzi bawuthula especially abantu abatsha bahamba babe babe nemithi ndizawuchatwa ngubani ndizawuchata bani ndizayithatha aphi imali yokuchata ndizayithatha aphi lapho umhlaba ngamanceba zangoSathane uThixo uyaprovide kufuneka nje umuntu ozawuphikela uThixo nje uthi lo uyayijonga athi ayingazi so uhola 2000 uthi mina ngizawuthatha ngendlela eyinkosikazi kule 3000 ingodukana bendiva nje ukunqina hamba ngamandla nawe uThixo uyavela endlini uyabavelela bakhe hayi uvelela bakhe uthi lo mfana ethetha mina ndinayo kwanto naso nesikolo esi yabona anayo no grade 12 kodwa uthanda kwajubele nawo into bezulu yomthatho ngokuthi uyayithinta into engasonto ayenze ihlale namahosi mali bonke igama lenkosi uthatha uGideon esixovulelweni uba makayomela uSirayeli wonke what decide uGideon ndizawuphila lephi hayi abukhayike abantu abatsha bodwa bomama umzali leti bethe nabatshadileyo nabadala babe bayidele bafanandele zikaSathane hambe uThixo yabaprovide bakhe abantwana bakaThixo uyabaprovide uThixo abantu bakhe bazalane kukhona into yokushumayela uqomba ushumayela nje into omane uyibona ithethwa ngabanye abantu kodwa ithele into endiyaziyo ngalibonke igama lenkosi ngalibonke igama lenkosi yabona mina funde mina indini engante ndisokolise kakhulu esikolweni sisilungu kanti sokolise isilungu naze sayini icontract enzima kakhulu alishika aba nathi ngomuntu osebenza lahamba ndawo tofu injection esisemzibeni bathi funeke nibe ready for malaria kanti yenzeka pha eMozambique sayini icontract enzima bawumsa ngokuhlala nje endlini nje nihleli nje endlini engasebenzanga nangifana 20,000 angasebenzi sahleli nje endlini nawe ngoku ndibizwe ke ngoku baba ndihambe ndiye eMozambique uzawuqalisa ukurhola ngoku imali yosuku ndiphethe ilaptop zimbini engigcwele software apha emsebenzini sengathi nisisikhulu esithile ndidrive imoto wami usuka pha elalini ndihambe ndiyothatha iflight eKingston iflight yami yoqala leyo eyesibini ngizayithatha ngoku eOrtam iyawuthatha ke ngoku inibhekise eVelenkulazi ngoba ngangeni ngemephutha ngena ngeVelenkulazi ngangena eMozambique malibonke igama lenkosi ndisebenze ndibuye ke ngoku kandibuya phinde kuthiwa mandihambe ndibheke eUganda ndiyofika eKampala hey uThixo uyayiphakamisa imali haleluya bawesiya ngokwethu wami ngabonakala ngoku sesiyabona umsebenzi wenza kakuhle ngoku sifuna ukuthumela overseas ubheke eAmerica yasweba nathi ndimo phike eAmerica ngela kasha baphethe uObama ngeke sebe hayi wangaphatha ngoTrump waphethe uObama abantu bamba isandla wathi hlaka amashiya ngiyabulela xa sibona abantu babesithisha namhlanje sebehamba emazweni amjoba lakho abantu abasamkhumbuza uthi uyayithinta into engasonto ayenze ihlale namakhosi ulibale ngebackground yakho wena ulibale ngesimo ojoke naso ngoku kodwa uThixo kawuhleli kuye uyaphakamisa umuntu malibonke igama lenkosi ezinto sithi xa sizithethi ngoba sifuna ukuphakamela abantu but sizama ukuveza uba noba kunje namhlanje ngomso isimo sawuthitha mamela yangishiya iflight eAmerica iflight esuka eAmerica i1 losuku iphuma ngo6 ningamile abazalwane iphuma ngo6 i1 uba ishwele ka6 indishiya neticket eningalazi noba beliyimalini caba ndilanti ifoni yami ngoze ezifoni eziphuma ibhetri caba ndithenga ngiphuma ehotel eHouston yawa kwaphuma ibhetri xa ibuyayo yabuyela lexesha lase South Africa
Ngoku mna ndifika ndacheka iibheki zam, ndiphethe ifowuni yam ndithi ndisavuma ke ndibukele i-airport enkulu kangaka. Ndihlala ndinyuka apha edla. Futhi ndisho labizwa igama lam, kha kha ndilive bayabizwa kwam ngamakhulu. Leyo ndiqinisekile because ngeke iphube la flight. Phalabizwa is America. Wanyanzeleka nangaliva sekubizwa igama lawo. Malibonke igama lenkosi. Ndajikeleza e-airport ndibuka ngaze ndakhathazeka ndathi kutheni ukuthi ingazihambe le flight. Manje ndiyokroba manje bakuthi ndaxa ndizana fika ku-empty ungekho kwamuntu. Ndathi hayi ma kona nje. Ndanxa ndifikayo phaya kwathiwa hayi. Kwayibheki wathi khushi. Jali yami andiyazi manje uqala ngaphi. Lokwenza ndathi ngikuzwa yale ntombazana. Ayekile. Ingwani nolunye kaSathane. Athi ngizawuthini America. Into enzayithini le andazi bayelithikiti lami leyimalini. Ndahamba ndabuka ndibuya ngizothenga imibheki la ntombazana. Lucky hayi kwakuyi-Delta flight. Lucky ndathi ngisahamba ndabona inside kwenye indawo njajikeza pha inala sign kwaDelta. Ndafike ndangena pha. Ndafike ndabeka indaba yami. Ndafika kumuntu ohamba nothini. Bathi makanjalo kudala ukhangela. Ikhona iflight ezawuphuma ngo-8. But ngoku-Delta flight ehambisa izifundo zalapha e-America. Basenokuvuma, basenongavumi, ucela uhlale phansi ndibacele. Ndandingathanda zapho ndijonge phansi. Basekwandibizwa kwathiwa no, for i-safety yabantu abazawukhwela kahle. Awuzukwazi ukukhwela kahle. Kodwa ke sendilitshintshe itikiti lakhe. Lo 6 wangomso uzaphulwa ngayo. Yonke ibheki yakho awuzuba sayifumana bheki. Into ezenzekileyo siza kunikeza lento. Into ozoxukuxa, into uyanikeza ibheki enganyani into lethu into kwathiwa ngoku noma uyenze wena ngozikhangelela i-BNB imali ngomsubuye ngokucheckeni ibheki. Avuma ke lapho manje lokho ilungu. Kanti into eyenzekileyo njengoba ufama ndihambile i-credit card yami ayisasebenzi. I-check account ayisensitive. Hayi ndithi yaswipe hayi yakoma noma ndiyaphuma apha ndithi ndiyahamba ngoku ndiyofunda andizokwazi ukuyiphathana loo nto. Bavele ndihlala apha e-airport 24 hours ndihleli pha ndafowunela uba ka-JJ ngamcela iflight indishile kodwa ke noko ndiyabuya itikiti sendini apho ndiyakhona abantwana bakathi kwezinto izithethayo ndifuna ukuxelela uba noba isimo sinjani ekhaya noba abantu bathetha ntoni ngawo bathi usisithitsi yawuphela into ethile thatha amehlo wakho uwajongise kuThixo. Impilo yakho ayixhomeke ngakomnye umuntu, ixhomeke kuThixo. uThixo nguThixo oprovidayo. Ngalibonga igama lenkosi. Haleluya. uThixo uyayiphakamisa into engasonto ayenze ihlale nenkosi. Remember how we feel ukuthi abekhabathika ngankosikazi inkosikazi ke ngoku kule mali sinayo masifundise no ube nguba 1.8 million sizakwazi uku-afford. Xa sifike ebank kwathiwa no afford nje 1.8 million nakho umzimba uaffordayo. Sajonga bathina sithenge umzwane imali uba ziimillions ezingaphi ningayoba nganixela. Sathi sayina mna siyamthatha. uThixo bazalane uyamphakamisa umuntu. Futhi uyakwazi athi sekamphakamisela qala khukhumala afuna uzenza into ethile amthobe. Abona lo uyasigwagisa ufuna uzenza into akasazi muntu. Ngibonga igama lenkosi. We Gideon hamba ngamandla na. Cela siphakamise imizimba.
umana abike lento imhluphayo, abike lento imhluphayo namhlanje. Kodwa uzawathetha amazwi athi ngomhla wokuqala kaJanuwari 2026 kaFebruwari